Lu udah narik, Bang? Buset, lu Blek. Kata gue siapa dari tadi badan gue merinding. Di samping gitu ya. Ah, Lu mau ngapain? Kagak, Bang, ini gue mau nanya, lu kenal si Jenab kan? Oh, anak si abang- Jenab. Iya, anak abang Haji Rojak. Jenab banyak yang Rojak. Iya. Ya gua kenal ngapa emang? Saya si Black lagi lagu-laguan Apa? bae pengen deketin si Jenab. Eh, bocah tidur masih pakai kelambu juga lagu-laguan Oh, baik lu. Lu apa sih, Bo? Namanya juga orang usaha kan, kagak ada yang tahu kita mah. Dia udah gue bilangin masih be sangke gue kasih tahu si Bang Haji Rojak galak banget, lu masih sangke we deketin si Jenab Lu, lu. lu mau berani? Lah kan lu pawang nggak, Bang? Lah suwe lu giliran laki-laki masuk lawan gua. Kagak, Bang, dia kan galak banget. Lu tahu sendiri Haji Rojak bagaimana orangnya. Yaudah ayo nih, gua kebetulan mau ke rumah Haji Rojak, mau ketemu si Rosalinda, lu mau ikut? Ay, bener lu, Bang. Lah iya gua udah ganteng begini udah cukup Nah, lu rambut. ngikut no kalau si Jenab ketemu lu kelepak-kelepak mau Iya. Iya udah ikut dah. Ayo, ayo. Ayo deh, Bang. Berangkat. Sono ngikut dah ah. Lu nggak ikut kok. Kagak, takut gua galak banget. Enggak, takut gua. Engkol lu nggak boleh engkol dulu sih, Bang. Ya. Ya. Sandar, sandar. Kok, gua berangkat ya. Ya. Neng Ocang apa ya? Makin hari makin kurang aja perhatiannya. Biasanya setiap pagi bangunin gua, tiap malam ngucapin good night. Gara-gara si Epen emang nih. Gua sliding lu pen lu ketemu lu. Astagfirullahaladzim. Lu ngapa bengong bae sih, Bang? Lagi lu lagi. Lu ngapa bengong bae? Ini si Rosalinda. Makin hari makin lama banget chat gua dibalesnya. Astagfirullahaladzim, dia lagi, ple, ple, ngapa hidup lu tentang perempuan mulu sih, ple? Udah, Pak, sabar, lu kan masih muda. Ya, lu tahu sendiri, gua susah banget buat cewek. Cari dapet kayak Rosalinda ya girang lah gua. Apa gua kasih tahu aja kali ya? Kasihan juga nih bocah lama-lama bisa gila. Cuman gara-gara dikerjain si Bim Bim. Duh, ngapa diem bae? Jadi begini, ple. Ya begitu dah pokoknya dah. Ngapa sih? Aduh. Kasih tahu kagak ya? Kasih tahu aja dah. Ngapa? Jadi tuh Rosalinda yang lu chat itu tuh bukan Rosalinda beneran. Hah? Gimana maksud lu? Jadi tuh si Bim Bim ngejain lu ngaku-ngaku Rosalinda. Si Bim Bim nih, gue orang pertama yang dikasih tahu sama si Bim Bim. Gue kagak tahu dah tuh akal-akalannya kayak gimana dah tuh bocah. Parah tuh bocah. Gue dikasih tahu doang tuh, ple. Serius lu? Gue kasih tahu juga lu jangan marah lu tapi Parah Bim Bim. Gue kasih tahu, ple. Parah lu. Lu jangan marah sama gua. Assalamualaikum pengangguran. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu, duduk lu. Berduaan bae lu. Yang pura-pura bae lu. Pura-pura ngapa? Udah tahu kan lu? Tahu apaan? Si Bim Bim ngerjain gua pakai nama Rosalinda. Lah lu tahu, Plek? Lu kasih tahu dong. Gue kasih tahu. Takut gila. Lu senyum-senyum bae, merungut bae. Lah tuh si Epen bisa jalan dia berduaan sama Rosalinda. Si Epen mah dia minta nomornya langsung sama si Rosalinda. Kemarin kan dia ngojekin si Rosalinda ke rumah Jironda. Cur hati gua. Sama bae lu semua. Gue masih mending gue kasih tahu lu. Ya lah, Plek, sabar, Plek. Si Bim mah emang bocah iseng doang kali. Parah tuh Kagak ada bocah. gawean. Tapi lu juga jangan nyalain si Epen. Si Epen mah kagak salah apa-apaan. Sama baik semua, lu juga berdua. Dangkelan banget lu. Gua salah, ini mas lu kasih tahu lu. Minggir lu ah. Lu mau kemana, Plek? Bim-bim gua. Jangan lu, Plek, Plek, Plek. Jangan tahan gua. Jangan tahan gua. Plek, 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 Plek. Plek, duduk dulu. Tenang, apa, tenang, Kata tenang. apaan? Gua kata diem diem. Tarik nafas dulu, tarik nafas. Tarik nafas dulu, biar tenang. Tenang dulu, tenang. Poca, Poleha, makasih ya udah temenin Jenat nginep. Iya Neng sama-sama, Mpok kan juga udah jarang main kesini. Iya nih santai aja. Ngomong-ngomong baba lu kemana? Kayaknya gue dikit lagi mau balik deh. Ada nih di dalam, palingan lagi nyantai. Ntar aja apa Poleha pulangnya. Tahu mau kemana sih buru-buru amat? Gue ada janji sama cowok gue. Tuh kan tuh dia udah WA gue tuh. Noh, panggil baba lu gitu dah. Mbak, Poleha mau pulang nih. Iya Neng Boto Baba, bentar. Kenapa Neng Boto? Oh no, Pak Juleha mau pulang. Oh mau pulang. Neng udah nggak ngambek sama Baba. Udah kagak. Udah makan belum? Udah. Oh ya udah. Juleha mau kemana Neng? Mau pulang, Cim. Lah buru-buru bener. Itu pacar saya udah jemput. Astagfirullahaladzim, jangan pacaran mulu Neng Boto anjing aji mah. Jangan diajar-ajarin begitu. Ya kita anak muda butuh cinta, Cing. Ya udah ya, Ya salam udah. buat bapak lu ya. Udah, assalamualaikum, Ya, Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Neng, ntar habis yakin kerokin abang ya. Lah emang masuk angin bang? Iya udah lama lu kagak dikerokin. Ya kan tiap malam bang dikerokin sama gua. Cuma beda Neng, ngerokinnya kan ini kan badan. Malam-malam kan bukan badan. Bisa aja lo. Terus ini gua bikin lagi. Kebetulan. Assalamualaikum. Gol, ayo ikut gue yuk bentar yuk. Tak, gue pinjam laki lu bentar ya. Heh, mau kemana padaan? Mau nyulik laki gua lu ya? Kagak, bentar doang udah yuk. Udah diem-diem sama Neng. Lalu Pen, lalu bawa kuskus kemari. Sat, jalan lu, gua dikata kuskus. Orang gua kukang kuskus lagi. Pada mau kemana? Lu main mulu lu. Cari kerjaan sono. Ini, mau kemana kita ini? Biasa ini udah ayo gue mencari gawean kan ini. Iya begitu boleh gak? Yoi, bener. Tuh, dengar kagak mau kerja? Awas lu ya goro-goroin gua lu. Nggak ade, nggak abang, sama aja lu tukang goro. Kagak, Neng kan udah main botok. Ya, udah tunggu di mari ya. Ya, ntar abang bentaran ke sono. Awas ya bohong ya. Iya, Mami. Entar tapi jangan lupa kerokin abang. Iya, Bi. Ya, ada salim dulu. Dadah. Ayo, Ayo, yang ini nih. Iya. Ah, gua sendal gua sini, sini. Nanya mulu aki-aki ya. Dah. Pegangin. Neng, abang berangkat. Kagak jalan tuh. Set, orang mau jalan ini Orang mau jalan. Coba lagi. Coba dah. Lu dah. Lu bakal tengah. Coba. Ini mah gedongan ini rumah. Lu maju otak sih, gua balik lagi. Itu bol. Gua lupa mau nganterin bini gua, anak gua mau diimunisasi. Bini lu kan udah ngapa-ngapain tadi. Temenin gua dulu, temenin udah pernah ketemu aja Ojak. Gua kan belum ini. Apa emang? Kagak berani dah gua. Ah, cemen banget lu. Assalamualaikum, Neng Oca. Ilah, baru juga Juleha mau pulang. Neng jangan ngayap mulu, Neng. Waalaikumsalam. Haji Rojak. Bisa seribu baik dah. Ini tenang bae, Pak. Lu ngapa ngeliat Serampang seriping, siapa di samping? Pakai serampang seriping dia. Kasih tahu siapa gua? Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Kamu dalam sampai, saudara. Ya, ribut. Eh, gua kata serampang serimping, siapa di samping? Lah, tamu baru nyampe. Lah, bujuk ngelawan dia. Ribut, ribut. Ya sih, Tenang ribut. bae, Pak. Tenang apa gol? Lah kemarin gua dibagal ke sendal sama congor sama Ini lagi pawangnya. Tahu, aki-aki urusan gua. Kalau tamu baru nyampe mah, ambil duk dong duit buat balik. Lah, Tuh. ambil duk dong di balik. Nasi uduk di bawah. Duk. Duduk, ambil duduk dong. Coba apa? Lah kok ambil duk dong di balik, Bang Haji? Lah kata lu tamu baru nyampe lah duduk dong di balik. Tuh, orang duduk sih. Orang jangan Ada juga si Rojak gua kata mau makan nasi uduk. Tenang, timpalin lagi nih, Bang. Timpalin, Bang. Kasih tahu. Lah kalau ambil duk dong di balik ada timpalannya, Bang Haji. Apaan tuh? Lah burung putih tolong buarin. Kok burung putih tolong buarin? Lah saudara Bira duduk dong di balik. Lah tikernya dong kuarin. Buset, gua disuruh ngeluarin tiker sama sini. Siapa itu? Udah Pak Cing, udah Cing. Ah, elah, buset. Ribut. Bisa kan? Dia ngejago. Ribut urusan ribut. Kagak, tenang bae, Pak. Lu mah ah. Lah kalau burung puter tolong buarin mah ada timpalannya, saudara. Lah coba timpalin. Lah mendingan pergi ke Sempora. Lah ngapain? Lalu kata tikernya keluarin. Ya. Tikernya orang. Buset, Haji Medit. Orang tikernya semuanya. Orang kesohor doang, payah bener. Lagi doang kagak gablek duit dia mah. Aduh. Ngapa lagi? Gua Cing, suruh udah, keluarin Cing. tiker lagi. Timpalin lagi, Black. Timpalin Bang, Kasih tahu. dah, kasih tahu. Lah saudara bilang tikernya ora. Nah, lu ngapa sih beli? Ikan belanak mati direndam. Pegol. Kok ikan belanak mati direndam? Lah kata tikernya ora. Bininya suruh minjam. Buset, bini gua suruh minjem. Bener-bener nih orang. Tenang, gue pegol lagi ngapa takut banget sih lu. Lah kalau misalnya ikan beranak mati direndam mah ada timpalannya lagi. Lah kalau ikan beranak mati direndam mah ada buni nyangkut di pohon kundur. Lah emang nyangkut. Lah lu kata dikeram minjam. Lah bini gua juga lagi pada tidur. Bininya tidur. Ngapa lagi gua suruh minjem tiker, Neng? Cing udah, Pak. Baba udah. Enak ini mah. Gua pulang. Gua dulu apa gua temenin gua di mari, gua mau ketemu Neng Jainab di dalam. Gua kebelet. Gua ada lagi nih. Cecek nanti malu lagi. Nggak, kalau mau tahu gua Ini bakal resep banget gol. Aki-aki udah mau ngalah soalnya sing kayak dengke. Lah, Bang Haji, kata dia apa tadi? Bininya lagi tidur. Lah ambil kelapa di Romangun. Lah ngapain ngambil kelapa di Romangun gua suruh? Lah katanya bininya tidur. Lah emang tidur. Lah babanya suruh bangun. Lah bujuk buset, gua disuruh bangun. Gua suruh minjem tiker, Neng, Baba. Udah, Cing, Lah udah, Cing. bukan, orang Gua udah kagak beres lu ribut, ribut lu sana. Tenang banyak gol, kenapa lagi takut bener sih lu? Ah, gua mah heran bener. Lah kalau misalnya ambil tiker di Romangun mah mendingan ke sono ke Cilandak. Lah jauh amat Bang Haji ke Cilandak, ngapain? Lah mendingan lu kata gua suruh bangun. Lah gua jadi budak, ngapain amat? Haji disuruh jadi budak. Kayak bener. Sai lu. Kasih tahu Bang, ajar lagi nih ya. Udah. Lah daripada jadi budak mending ambil plafon Bang Haji buat jedek. Lah ngapain ambil plafon buat jedek? Mending sabar geledek. Buset, Neng, Bapak, bendo, ambil bendo, ambil bendo, Neng. Udah, Cing, udah, Oh, Cing, udah. Bapak masih ada 3 buntelan buat ngelawan. Cing, Cing, udah, Lah kalau Cing. Udah, emang Bang, udah, Bang. ambil plafon buat jedek mah mendingan sono ke bambu apus. Cing, Cing, udah, Cing. Lu kata gua sambil geledek. Lah lu nya aja yang mampus.